Welcome to another version of Salon Talk from the Uncle Sankara Media Platform. Well, of course, tide na Wednesday, the very 21st day of December 2022. Wi de live from Gentles Palace, Hill Station, Freetown. Well, of course, as usual, mi we de moderate di program, Executive Director Uncle Sankara. Of course, as usual, a de wit di production manager, Abdul Hassan Faki, Chief Abdul Hassan Faki, ɛn strategic manager, Mr. Mohammed Kamara. And of course, wi tɛl una on Monday dat Semeloko, we na di national coordinator, i stil de Kailahun. I bin lɔs in brɔda, bɔt dɛn dɔn bɛr, bɔt i go jɔyn wi hopefully by Friday, and also Mr. Christian Lee. Yɛs. Wɛl, wi tɛl una se wi de na Gentles Palace. Of course, we wi se Gentles Palace, una dɔn no udat wi de kam tɔk to. Yɛs. Chief Abdul Hassan Faki, yu no se yu na Shenge chif. I will start with you. Yeah, well, people of Salone, wi kin ɔlwez tɛl una se wi na exclusive interviews dɛn wi de gɛt. Ɛn wi, as a kin mostly se, wi na a very serious media platform we de tray fɔ bring pipul dɛn to una, we una fɔ yɛri frɔm, so dat una go ebul no wetin de apin na di kɔntri. Ɛn we di pipul dɛn kin tɔk, una no se wi kin analyze. Ɛn di pipul dɛn we wi de gɛt na pipul dɛn we na spɛshal pipul we de ple very serious pivotal roles in the political, economic and social lives of this country. Wi go yɛri we dɛn tɔk. Una wan yɛri dɛn. Na wi nɔmɔ no fɔ go fɛn dɛn. Wi de go fɛn dɛn. Na lɛk jɛm dɛn, wi de go dig, dig, dig ɔntil wi pul am, bring am kam to una. Na da wok de wi de du fɔ una. Yɛs, strategic manager. Well, hello, hello, good morning once again. Mi na di strategic manager, Mohammed Kamara. I just say good morning to all our listeners in Australia, Africa, Asia, South and Central America, Caribbean and Pacific, and of course, you know, the USA. Well, today, bifo wi de tɔk bɔt wetin wi bin de tɔk bɔt today is quite a different issue. Really, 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 today we're gonna talk about the Freetown City Council, we una ɔl wan bin no, bikɔs wan tin we fɔ curious be se wi want to see Freetown a metropolitan city and afterwards a cosmopolitan city. Today, wi de tɛl una just aw wi go gɛt dat wan. Thank you very much. Stay with us. Believe it, on the 23rd of June 2023, midnight, wi nɔ go stɔp gi una expectations dɛn of all kinds. All right. Well, of course, so wi tɔn wi trumpet naw to wi executive and exclusive host of the program, distinguished guest. Wi go lɔv fɔ gi wi a brief background of insɛf. Welcome to Salon Talk, Uncle Sankara Media Platform. Welcome, sa. Udat na yu, sa? Thank you very much. Mi na Mohammed Gentle Kamara, and the Chief Executive Officer of the Gentle Group of Company. And I'm just a Freetonian and a Sierra Leonean. Yes. So we yu se yu na just a Freetonian and a Sierra Leonean, in which way, sa, we pipul go wan no? Bikɔs wi ɔl no dis big nem, Gentle, Gentle, Gentle. Beside di nem Gentle, who else again? Wetin igen we de biɛn Gentle? Well, you know, for me, I'm a very humble person and I'm very down to earth. A nɔ lɛk fɔ se much about myself. Yu no, a kin lɛ pipul dɛn se tins ɛn lɛ pipul dɛn si tins. Mi na a very practical person, ɛn a nɔ go ebul fɔ tɛl yu udat na mi, because most of the time, if a tɔk udat na mi, yu ɔndastand? I always see myself like a very hardworking man, a gentleman, man we de fia Gɔd, ɛn man we rɛspɛkt ɛvribɔdi, ɛn mi jɔs discipline, and I always try to discipline myself first. I'm a human being, I'm not perfect in a way, but I always de tray fɔ discipline misɛf bifo ɛva a se pipul we a de dil wit. So this is why I see myself, ɔ pipul dɛn de si mi as a result-oriented person. We a se a de du tins ɔ a de go fɔ sɔntin, most of the time a de sɔksid. Di nem Gentle na a household name, very renowned. There is any other magic behind yu popularity as Gentle? Ɛni ɔda majik we yu de yuz biɛn we mek, yu no, pipul so lɔv yu? Yu gɛt huge followers, ɛn a fɔ se, yu na crowd puller, for short, in the layman's idea. Us majik we yu de yuz biɛn? You know, put it this way, you know, mi background, yu ɔndastand, mi, yu no, bɔn ɛn mɛn na di eastern part of Freetown. Yu no, a atɛnd Kissy Primary School. Frɔm de, a atɛnd Ahmadiyya Secondary School, ɔl na Kissy Dockyard. Ɛn dɛn a go England, yɛ, ɛn stat kɔlɛj ɛn go into biznɛs ɛn ɔl dɛn tin de. Bɔt di tin bɔt mi, a biliv se wan tin we a lɛk misɛf fɔ na di fear of God we a gɛt. Ɛn bikɔs ɔf dat, na mek at tɛm pipul dɛn go se a gɛt da generosity we a generous. Ɛn bikɔs a gro ɔp na Eastern, usay wi dɔn si pipul dɛn we wi de it, yu no, afta skul, sɔm man nɔ go it te 8 o'clock na nɛt ɛn ɛvritin. Na di tɛm in mama ɔ in grani go kɔmɔt makit, yu no, na da tɛm dɛn go it. So most of the time we mi gɛt mi fud bay 1, 2 o'clock ɔ 3 o'clock we a kɔmɔt skul, a nɔ go wan it mi wan. A go kɔl mi kɔmpin dɛn, lɛ wi ɔl kam it, bikɔs a ɔndastand se dɛn yon perɛnt dɛn nɔ de kam til nayt tɛm fɔ lɛ dɛn, na di tɛm dɛn go kuk fɔ gɛt dɛn lɔnch ɔ dɛn mil fɔ di de. So a gro ɔp da we. A si pipul dɛn we de sɔfa, ɛn a go na praymari skul, a go na sɛkɔndari skul, we a de na klas, ova 10, 20 pipul dɛn we dɔn pe skul fi, dɛn nɔ pe skul fi yet. A si di strɔgul ɛn di pen dɛn we dɛn de go tru. Yɛ. Yu ɔndastand? I've been in a position where di tɛm we mi fɔ sit O level, yu ɔndastand? Mi, di fɔs tɛm we a fɔ sit O level, mi dadi de Amɛrika, i nɔ wɛl, i sik, i admit, yu ɔndastand? Mi ɔnkul jɔs dɔn ritaya ɛn ɔl. A strɔgul fɔ pe mi O level fi. Yɛ. Yu ɔndastand? So a no di sɔfarin. Mi mama bin de kray, na mi de go ɛnkɔrej am. A se, "Mɔmi, nɔ kray, nɔ wɔri, a go sit," yu no, ɛn ɔl, til mi ɔnkul dɛn kam ɔp ɛn pe. So a no wetin i min we pɔsin de strɔgul fɔ ɛdyukeshɔn, we pɔsin de strɔgul fɔ sɔvayv. So da tin dɛn de gi mi yumiliti in layf, gi mi da kɔrej in layf dat, yu no, mɔtalman, wi ɔl gɛt a pat ɛn wi fɔ sɔpɔt each other. So na dat mek wi na di Uncle Sankara Media platform, wi go brand yu as a generous man. Thank you. Bikɔs yu na a giver ɛn yu nɔ lɛk yu compatriot Sierra Leonean fɔ strɔgul ɔ sɔfa we yu nɔ go gi an. Ɔrayt, pipul dɔn no yu ɔl fɔ dis karakta in yu, a generous man and a giver. Wi de kam go into di June 24th, 2023 multi-tier election. Ɛn dis na no sikrit dat Gentle want fɔ bi di Freetown City mayor, despite, I mean, a businessman, yu wan kam into pɔlitiks. Lɛ wi no fɔs, way yu wan kam insay? Wetin na dis aspiration biɛn yu fɔ kam into pɔlitiks? Yu no, Uncle Sankara, seriously, fɔ mi, first of all, I will tell you se mi aspiration only kam frɔm wetin apin August 10. Ɛn we mi de England, a bin de du very well in mi yon little way. Yɛ. A gɛt mi mobayl fon shɔp dɛn, a de into mi prɔpati, real estate biznɛs. Tejan Kabbah was in England, yu no, Tejan Kabbah bin very impressed wit wetin a de du. Ɛn i engage mi, yu no, ɛn tɛl mi se, "Mohammed Gentle," i se, "a want lɛ yu go bak Salone." A se, "Pa, aw a go go bak Salone? A oke na ya." I se, "Duya," i se, "di prɔblɛm we de Salone," i se, "di yɔŋ pipul dɛn dɔn lɔs op." I se, "Di we aw yu de manej yu layf naw ɛn aw a si yu de du," i se, "I'm very impressed." I se, "A want mek yu go bak to Sierra Leone. Yu ɔndastand? Lɛ yu du sɔntin we go gi di yɔŋ man dɛn op, yu no, fɔ lɛ dɛn biliv se, yu ɔndastand, there's hope." So I came back, yu no, wit da tin de tɔch mi, and I came back. And when I came back, you know, my first business I ventured into na helicopter business, fɔ flay helicopter Freetown Lungi. However, dat nɔ bin go tru. A lɔs plɛnti kɔpɔ. Ɛn dɛn ritɔn bak go England, you know, I was a bit upset. Berewa go, i tɔk to mi, se nɔ fɔ blem dis, nɔ fɔ blem dat, ɛn ɔl dɛn tin de. And I came back. Over the years, fɔ mi, a dɔn strɔgul fɔ bil di establishment we a dɔn bil na Salone. Yu no, we a gɛt mi kɔntrakt fɔ stat di Hillcrest Road, a lot of people nɔ bin biliv in mi. A lot of people nɔ bin biliv in Sierra Leonean, in fact, se wi Sierra Leonean go ebul fɔ diliva, yu no. Bɔt, yu no, ɔl we dɛn tin dɛn de apin, yu no, thank God, yu no, at the time wi win di kɔntrakt, ɛn we wi win di kɔntrakt, yu no, pɔlitiks kam insay, se, o, Gento na SLPP, ɛn, yu no, fɔ pul di kɔntrakt na yan, yu no. So it was difficult to sign the contract. But thank God for Mr. Munda Rogers. He was there. He said, "No, this young man go ebul fɔ diliva." Yu no, i se i dɔn win di kɔntrakt. We nɔ de, yu no, and all. He stood in grounds that we nɔ de. So it was very difficult because politics played a role that, o, na SLPP, yu no, na Berewa in bɔbɔ, you understand? But again, I'll say thank God for Ernest Koroma. Yu no, i luk at di fakt se, yɛs, oke, wi no se Gento na SLPP, but this is not about SLPP or APC. Yu no, dis na Sierra Leonean, i dɔn win di kɔntrakt ɔlrɛdi. Lɛ wi alaw am, lɛ i muv ɔn wit di kɔntrakt. It was again not easy. Yu no, wi gɛt ɔl dɛn tin dɛn de go. Fɔ mi, a dɔn si aw a stat dis establishment frɔm ziro, yu no, to usay a dɔn de. A dɔn bil di empire we wɔt a lot, a lot of money na Sierra Leone. A employ, yu no, well about 2,000, sɔri, 1,000 Sierra Leoneans dɛn we de wok na di Gento Group of Company. Ɛn dɛn pipul dɛn de we a de kriet livelihood fɔ. Dat na wan ɔf di motiv we mek a bin kam Salone, yu no, fɔ divɛlɔp di kɔntri ɛn kriet employment. Wit dis establishment we a dɔn gɛt, Uncle Sankara, yu no, a go tɛl yu fɔ shɔ se Gento Group of Company naw wɔt well over 100 millions of dollars. Correct. Ɛn if a dɔn gɛt dis kayn establishment na Salone, ɛn a si se di kɔntri de go dɔŋ di dren, ɛn i de go dɔŋ di dren politically, we de afɛkt di kɔntri economically. By extension, pipul dɛn nɔ de gɛt employment, bikɔs na onli we yu gɛt stability ɛn pis, na in pipul dɛn go kam fɔ invɛst na kɔntri fɔ kriet employment. Good. So if mi ɔlrɛdi de na kɔntri we a dɔn kriet employment, ɛn mi fil se tide, wetin na wi prɔblɛm na Salone na employment. Yeah. Ɛn if pipul dɛn de we de tray fɔ mek dɛn distrɔy di pis ɔf dis kɔntri, fɔ mek dis kɔntri bikɔm unstable, mek dis kɔntri bikɔm ungovernable, yuz ɔl kayn negative adjective to dis, I'm telling you, it's not right for we as Sierra Leoneans. Thank you. Lɛ wi tek pati away from this. Yeah. You understand? Lɛ wi luk at wisɛf as Sierra Leoneans. Yu ɔndastand? Wetin apin August 10 na eye opener. If ɛni Sierra Leonean nɔ lan frɔm it, dɛn wi want dis kɔntri fɔ go dɔŋ. Mi tide, yɛ, Uncle Sankara, a go tɛl yu, fɔgɛt ɔmɔs mi kɔmpni wɔt ɔ ɛnitin. A ebul kɔmɔt Salone tide. A lɛk na smɔl $10 million a ebul go wit am bak na England. I have a British passport. A kin go ɛn stat mi biznɛs bak na England. A go du vɛri wɛl. A go liv gud wit mi famili. Bɔt however, aw a go luk Salone bak ɛn se Salone de go dɔŋ di dren? Yeah. Fɔ mi, a si misɛf se mi na Timini Limba man. Yu ɔndastand? Yeah. Ɛn mi as a Timini Limba man no se di prɔblɛm we de rayt naw na tribal tension and political tension. Yu ɔndastand? Yeah. Yu go yɛri ɔda pipul dɛn de tɔk na difrɛn kwata dɛn. O, Gento bin de APC. O, Gento ungrateful. Gento lɛf APC, naw i de SLPP. Yu no, ɔl kayn tɔk de go. Bɔt dis pipul nɔ no Gento ɛn dɛn nɔ no wetin dɔn apin over the years. Mi na pɔsin we I've always been SLPP. I supported APC because Ernest Koroma supported me. Yeah. Ɛn wetin a du fɔ APC, a go tɛl yu se 90% of APC pipul dɛn nɔ du am fɔ APC. Yeah. Yu ɔndastand? Bɔt wetin mi ɔlwez de stand fɔ na di development and peace of Sierra Leone. Good. Correct. Yɛ? Wɛn Maada Bio bin de England, wɛn dis kɔntri bin wan go into some chaotic state around that Ebola time and all of that, na mi kɔnvins Maada Bio ɛn tɔk to am se, "Pliz, mit wit Ernest Koroma, lɛ una tu sidɔm tɔk." Na mi kɔnvins Ernest Koroma se, "Pliz, mit wit Maada Bio, lɛ una sidɔm tɔk." Una sidɔm on a one to one. Yeah, it was not official. Na dis os usay wi sidɔm so, na ya a bring Ernest Koroma ɛn Maada Bio togɛda, dɛn sidɔm. You understand? They had a discussion over 1 hour, one to one. A lɛf dɛn. You understand? Afta dat, dɛn tu tɛl mi tɛnki. Ɛn luk aw peace reign te to 2018 ilɛkshɔn. Yeah. Yeah. Yu ɔndastand wetin a de tray fɔ se? Naw yu dɔn gɛt Maada Bio as prɛsidɛnt, ɛn Ernest Koroma dɔn kɔmɔt as prɛsidɛnt. Pipul dɛn naw de miks ɔp dɛn tu lida dɛn ya, yu ɔndastand? Dɛn go, we dɛn go to Ernest Koroma, dɛn kongosa, dɛn lay, dɛn kam to Maada Bio, dɛn kongosa, dɛn lay, sɛt faya dɛn tu pipul ya at the detriment of the state. Yu ɔndastand? Ɛn we Gento de ɔlwez tɔk se, nɔto so, nɔto so, e, Gento, lɛf wi, yu na biznɛsman, yu nɔ ɔndastand, dis na pɔlitiks. Yu ɔndastand? Yu de se Gento na biznɛsman, dis na pɔlitiks. Bɔt una pɔlitiks we una de ple de kɛr go di kɔntri down the drain. Yeah, correct. So I'm fed up with all of that. I saw what happened August 8, 9 and 10. A de tɛl yu, Uncle Sankara, August 8, 9 and 10 was because I was a bit proactive. Aw? Bifo dat, a wik bifo dat, we dis tin bin de flay ɔp, a tek upon misɛf. A engej pipul dɛn na ɔl di slɔm eria dɛn. Frɔm Kroo Bay, go to Muaf, Susan Bay, Mabella, Kunike, Culvert, ɔl ɔf dɛn eria. A mek pipul dɛn no se dɛn nɔ fɔ bi pat ɔf da tin de. Nɔto gud tin. Yu ɔndastand? Ɛn ɔl. Ɛn si we di tin apin, ivin di August 10, natin nɔ apin na di CBD. Yeah, yeah. Bitwin St. John to Upgun. Bikɔs ɔl di man dɛn, ɔ most ɔf di man dɛn na dɛn eria dɛn de, a dɔn tɔk to dɛn, dɛn si rizin, yu ɔndastand? Dɛn nɔ invɔlv. A gɛt a tim we bin de go rawnd ɛn engej pipul dɛn, makit uman dɛn ɛn ɛvritin. Yeah? However, luk di sad ivɛnt dɛn we tek ples ɔ took place na Calaba Town, at the eastern part of Freetown. Yeah. So yu si da kayn tin de apin. Yu ɔndastand? Yu de si se, you know, this country is going down the drain. You understand? The political tension, the tribal hate, yu ɔndastand, de put wi dɔŋ. Dɛn pipul dɛn de kray se wok nɔ de. Aw wok go de we pis nɔ de? Yeah. Because at the end of the day, pipul dɛn onli go kam invɛst dɛn mɔni usay pis de. Yeah. Ɛn ɔl. Mi gɛt a projɛkt rayt naw we bifo August 8, 9 and 10, we a bin de tray fɔ muv wit, fɔ go wit, we na projɛkt we is about $800 million project fɔ bil a nyu Wata Ki pɔt. Yu ɔndastand? We go ɛmplɔy ova 3,000, 4,000 pipul. Yeah. Yeah. Bikɔs ɔf wetin apin August 10, a go tɛl una ya kliali se di bank we bin want fɔ faynans, yu ɔndastand, dɛn sɔspɛnd di faynanshal arenjmɛnt. Sad. Yu ɔndastand? Udat dɛn de sɔfa? Na Sierra Leonean dɛn de sɔfa. Yeah. Na Sierra Leonean dɛn de sɔfa. So you look at all of this and you say to yourself, wetin a go du as a Sierra Leonean? Okay. A nid fɔ stɛp ɔp ɛn luk at mi pipul dɛn, se to mi Timini brɔda dɛn, Timini sista dɛn, mi Limba brɔda dɛn, mi Limba sista dɛn, se, lɛ wi nɔ alaw pɔlitishan dɛn fɔ ful wi. Lɛ wi nɔ alaw dɛn fɔ ful wi. Dɛn de tɔk ɛn dɛn ful wi fɔ dɛn yon gen. Yeah. Ɛn ivin we dɛn gɛt di pozishɔn, i nɔ de bɛnifit wi natin. Yeah. Yeah. So way wi fɔ kɔntinyu fɔ lisin to dɛn pɔlitikal tɔk dɛn we dɛn de kɛr wit, se, o, dɛn wan dɛn de na Mɛnde, o, dɛn wan dɛn de. Ivin insay di APC naw, di fɛt de bitwin Timini ɛn Limba. Yɛs. You understand? So it is not good. Lɛ wi tray, yu no wetin a min? Lɛ wi tray fɔ fɔgɛt abawt trayb ɛn ivin pati kɔlɔ na dis kɔntri. Lɛ wi luk at an individual. Fɔ mi, plɛnti pipul dɛn de we a dɔn si ɛn aw tin dɛn de apin. Fɔ se dɛn de onli vot fɔ pati. Sɔm man de, dɛn de gi am simbɔl insay in kɔmpawnd. If na de dɛn vot, i de lɔs di ilɛkshɔn. Bɔt onli bikɔs na SLPP ɔ APC na in gi am simbɔl, na in mek i go win na di kɔnstityuɛnsi we i win. Bɔt in individyuali, insɛf, di pipul dɛn we no am, dɛn nɔ go vot fɔ am. Bɔt pipul dɛn go fɔgɛt ɔl da bad de bɔt di pɔsin, dɛn go vot fɔ am jɔs bikɔs na dɛn pati. which is not fair to the state. Ɛn dɛn wi go sidɔm naw se ɛmplɔymɛnt nɔ de, dis nɔ de, dat nɔ de. So fɔ mi, a no se it's a bold step, Mr. Sankara. Yeah. And I'm taking this bold step mainly because I believe in President Julius Maada Bio. I no in kɔmitmɛnt ɛn in ditamineshɔn fɔ divɛlɔp dis kɔntri. As much as mi lɔv Salon, as much as a no se a dɔn mek sakrifays fɔ Sierra Leone, ɛn di sem we so a no bɔt Prɛsidɛnt Bio. I know a lot of things about him. A dɔn no am for the past 20 years. Good. This is why I was comfortable, you understand, and principled enough to go and talk to former President Ernest Koroma, se Maada Bio nɔto bad pɔsin. Una ɔl tu mit ɛn tɔk. Ɛn walayi, we dɛn ɔl tu bin mit ɛn tɔk, dɛn ɔl tu apreshiet dat. Yeah. And everything. Wetin a du dat de fɔ? A du am fɔ lɛ pis ren in dis kɔntri. Exactly, exactly. You understand? Bɔt tide, di pɔlitishan dɛn, most ɔf dɛm nɔ de gi wi di chans. Di sem wan dɛn we de go to Ernest Koroma fɔ go lay, na most ɔf dɛm go kam bak to Maada Bio ɛn lay, kriet di tɛnshɔn. Yu ɔndastand? We wi nɔ fɔ ɛnkɔrej. Bɔt mi de pre ɛn a de wish ɔl mi bɛst. Rayt naw, plɛnti tin if a du am, dɛn go se na win na ilɛkshɔn. Bɔt we mi win as meyɔ, mi de mek shɔ se Ernest Koroma ɛn Maada Bio mach di strit ɔf Freetown ɛn pis go de bitwin dɛm ɛn dis kɔntri go go bifo. Thank you. Di program na Salon Talk. Uncle Sankara Media. Wɛl, ɔf kɔs, una we de lisin, ɔf kɔs, a de gɛt klaps na di bakgrɔn. Wi de insay Gentles Palace layv. Na East Station, na de wi kam du di program. Wɛl, ɔf kɔs, da wɔd dɔn go into a rɛkɔd. Wi, di Uncle Sankara Media Platform, wi gɛt fɔ mek i go dɔŋ to wi pipul dɛm, di grassroots, ɛn ɔlso wi Sierra Leonean brothers and sisters we de na di diaspora. Wi gɛt fɔ rich dɛn wɔd ya so to dɛm, mek dɛn ɔndastand. And it's an inspiration awards from Gento. Wɛl, Gento, lɛ wi kam into di opinion law na Freetown that the Freetown City Council, it's an opinion law, wi se egen, only for the Creoles. Why a countryman like you want dis staf na di siti? We di opinion law se na Krio man dɛn, na dɛn gɛt di Freetown meyɔ. Wɛl, Uncle Sankara, yu no, oke, na dat we de yu. Yɛ, mi se opinion law. Yɛs, bɔt wetin mi de se, first of all, dis nɔto lɔ, and it's not even opinion. Wɛl, dat na yu yon we we yu want fɔ put am. Bɔt yu no, lɛ mi put dis stret. Rayt naw, a gɛt plɛnti Krio pipul we de sɔpɔt mi. Oke. Yu ɔndastand? A gɛt plɛnti Krio pipul we a de dil wit. Yu ɔndastand? Yu si, Uncle Sankara, di Krio dɛm na gud pipul dɛm. This is why for me, a de se lɛ wi brek traybalizim. Yɛ. Kɔrɛkt. Di tin fɔ se na Krio fɔ bi meyɔ na Freetown, that alone on its own is tribalism. Aw yu de go sɔbjɛkt a pozishɔn to wan trayb? Lɛ wi se naw dɛn se prɛsidɛnt na wan trayb nɔmɔ fɔ gɛt am. Yɛ. Is that fair? No. No. You understand? So, you know, let me tell you something. Yu si, sɔm ɔf dɛn tin ya, wi dɔn de alaw pɔlitishan dɛm fɔ ple wit wi mɛntal bren. Yu ɔndastand? Dɛn de skiu wi to di we we dɛn want. Yu no, dɛn de put wi to di we we dɛn want. Wetin mi biliv, Freetown nid a meyɔ we gɛt hands-on, we go chenj ɛn divɛlɔp Freetown. Thank you. Yu ɔndastand? Yɛ. Regardless of di pɔsin in trayb. Thank you. Yɛ. Fɔ mi, where Sierra Leone is today, wi nid a lot of pipul dɛm we fil se wi fɔ lɛf pɔlitiks gi pɔlitishan dɛm fɔ kam on board. Yu ɔndastand? If wi dɔn du dat, wi ɔl go de de na kɔna, wi ɔl go de de na wi eria dɛm, wi de grɔmbul, wi de se di kɔntri nɔ de go bifo, di kɔntri dis, di kɔntri dat. Uncle Sankara, let me tell you, the things we mi no bɔt Maada Bio, yu ɔndastand, we a go tɛl yu se he's a committed leader, i lɔv dis kɔntri. For example, yɛ, we Maada Bio bin hand ova pawa, 1995 or 1996, he was a military leader, no? Yɛ. I hand ova pawa ɔnda di 1991 kɔnstityushɔn, nɔto so? Yɛ. NPRC, nɔto APC dɛn overthrow, we na dɛn bin rayt di 1991 Constitution. Yɛ. Plɛnti lɔya go tɛl yu se if dɛn bin dɔn overthrow APC dɛn, way dɛn go wit dɛn constitution of 1991? Maada Bio fɔ jɔs dɔn se, lɛ wi chenj dis constitution, yu no, pɔsin we de frɔm 30 years upward gɛt rayt fɔ contest as a presidential candidate. Bɔt i nɔ chenj am. Yɛ. Yu no, i nɔ chenj am. Fɔ di lɔv we i gɛt fɔ di kɔntri, i se, "Oke, mi nɔ rich di ej yet. So bikɔs ɔf dat, mi de lɛf." Yɛ. I alaw di constitution we APC bin dɔn du 1991 fɔ reign. Pɔsin we nɔ lɛk di kɔntri go du dat de? Nɔ, nɔ, nɔ. Yɛ? Mi no clearly afta 2012 ilɛkshɔn, Maada Bio go kɔt wan, tu tɛm. Yɛ? Wɛn i de si di crowd, di tension na kɔt, i kɔl mi, i tɛl mi se, i se, "Gentle," i se, "di tension we de rayz na kɔt," i se, "A nid fɔ lɛf dis kɔntri." I se, "Lɛ a go England." I se, "Bikɔs if nɔto dat," i se, "prɔblɛm go kam." I se, "Bikɔs ɛnitɛm we a go kɔt," i se, "SLPP sɔpɔta dɛn go kam plɛnti. A nɔ lɛk di confusion bitwin dɛn, di polis dɛn." I se, "Lɛ mi ste away, lɛ di court proceeding go de go ɔn." If i nɔ lɔv di kɔntri, i go du dat? Nɔ. Yɛ? Ebola tɛm, Maada Bio lɛf England, kam fɔ jɔyn di Ebola fɛt. Yu ɔndastand? Yɛ. And everything. Lot of innocent pipul we nɔ bin ɔndastand at the time bin de go di nyuz, di flay nyuz, fɔ se, "O, na Ernest Koroma dɔn kam wit Ebola. Na dis, na lay lay, nɔto." Yu ɔndastand? Yɛ. Maada Bio kam ɛn chenj dat ɛn de se, "Nɔ, dis na rial sik." Pɔsin we nɔ lɔv di kɔntri go du am? Nɔ. Yu gɛt wetin a tray fɔ se? So to mi, a lot more we a nɔ go ebul fɔ se, bɔt a no dis man, ɛn a no se i lɔv dis kɔntri, ɛn wi nid fɔ sɔpɔt am fɔ lɛ di kɔntri go bifo. So me stepping in, I have to look at se if wi nɔ sɔpɔt dis man naw, yeah, let me tell you one thing, Uncle Sankara. Seriously, seriously. The political tension we de rayt naw, the political hate, tribal tension we de, yeah? Father forgive. APC win ilɛkshɔn na ya. APC sɛf nɔ de ebul stɔp dɛn sɔpɔta dɛn. Di chaos ɛn prɔblɛm we go apin na dis kɔntri. Go plɛnti. Plɛnti pipul want fɔ revenge. Yeah. August 10, sɔm pipul bin de tek upon dɛnsɛf naw fɔ go atak SLPP sɔpɔta dɛn. Exactly. Na di eastern part of Freetown. Yu gɛt wetin a tray fɔ se? Yeah. Dat jɔs sho yu se, yu ɔndastand? What if yu de kɔl ilɛkshɔn rizɔlt naw? Wetin go apin? Wi nid fɔ rili luk at Sierra Leone as a country ɛn fɔgɛt fɔ luk at wi pati dɛn as di kɔntri. Yeah. Na Sierra Leone na in na wi kɔntri, nɔto pati na wi kɔntri. Nɔto pati. Yu ɔndastand? Yeah. Mi only de go wit di SLPP ticket and everything. Yes, because I believe in the SLPP ideology of one country, one people. Correct. Yu ɔndastand? Yeah. Ɛn na dat na in de lid yu to mi mɛsej se lɛ wi brek tribalism. Bɔt a de tɛl yu sɔntin, it's painful. Sɔntɛm a de sidɔm, a de aks misɛf, rili, rili, wetin na di future of this country? Wetin na di future? A de travul, a de go. Yu de mit pipul dɛn. Yeah? Dɛn de tɛl yu di rizin way dɛn nɔ go kam invɛst na Sierra Leone. And all surround around peace and stability. Luk di kayn minerals dɛn we wi gɛt. Luk di kayn beaches dɛn we wi gɛt. Yeah? Luk di kayn kɔntri we wi gɛt. Bɔt stil, wi nɔ ebul fɔ gɛt da kayn investment, yu ɔndastand, we go gi wi da kayn GDP for a year. Thank you. So, to me, in business, I see myself as a successful businessman. Yeah? Yeah. But again, wetin mi kɔntri nid rayt naw na peace and stability. Oke. Ɔrayt, di program Salone Talk, Uncle Sankara Media Platform. Bifo a kam to mi analyst dɛn fɔ aks yu wan, tu kwɛstyɔn, dɛn wi kɔntinyu, dɛn a finally an ova fɔ di analysis. Wi na di Uncle Sankara Media Platform, wi na a foot soldier. Di wɔd dɛn we wi dɔn de gɛt, especially in the Freetown mayor election, in the 2023 election, dat ɔda candidate dɛn ɛn ɔda pipul de si yu as a bully into this election. A bully in the sense that yu na successful businessman, yu gɛt di mɔni, yu gɛt di popularity, yu gɛt di yutman dɛn we yu ebul kɔntrol fɔ steady dɛn. Dɛn de se, dɛn de ɛkspɛkt yu se yu fɔ go fɔ mayor. It's like a set of other big politicians wan kɔnka bak di siti, de yuz yu fɔ mek yu gɛt di siti, bikɔs di mayorship is like dɛn de si yu like you are far above the mayor. Yɛ. Way yu so curious fɔ go into the mayorship election with the popularity yu gɛt, di mɔni ɔl circle around you, yu gɛt di yut dɛn command, yu gɛt di middle age command, yu gɛt di aged command? Uncle Sankara, like I said, it's about peace. You understand? Peace. Yu no, a de tɛl yu sɔntin, Uncle Sankara. Di political tension we de, yɛ? Yu de si frɔm we a step out with my aspiration, yɛ, yu de si da tension de dɔn calm down a bit. Correct. Yes. Yu ɔndastand? Na dat a want. Yɛ. Fɔ lɛ i kɔntinyu fɔ go dɔŋ, lɛ pis de. If yu muv frɔm da pɔynt, yu ɔndastand? Lɛk a se, ɛvride pipul de kray fɔ wok. Yu ɔndastand? Sankara, you know, it is sad. Uncle Sankara, mi, ivin mi wɛf as a lawyer, i dɔn se, wɛl, lɛ wi mek fawndeshɔn, lɛ wi du dis, lɛ wi du dat. The amount of pipul dɛn we a de pe skul fi, kɔlɛj fi fɔ and everything. Yɛ. Yu no wetin mek a rifyuz fɔ mek a fawndeshɔn? A se a nɔ ivin want fɔ gɛt a rɛkɔd of udat a ɛp. Good. I don't even want to know. Udat rich mi we a ebul fɔ ɛp, mek a ɛp am. Bikɔs da pɔsin de might deliver Sierra Leone tomorrow. Yu ɔndastand? A nɔ de du am fɔ gen bak ɛnitin. Oke. Yu ɔndastand wetin a de tray fɔ se? So to me, a de tɛl yu, it's all about peace and it's all about the fact se pipul de kray fɔ jɔb. Mi nɔ go ebul ɛmplɔy ɔlman rayt naw. Oke. Di prɔjɛkt we a bin de go into fɔ tray fɔ du bifo August 10, like I said, it's $800 million prɔjɛkt fɔ bil a nyu pɔt lɛk Wataki and all. Bɔt wetin ambɔg am we dɔn stɔl am so? Di August 10. August 10. We fɔ ɛmplɔy ova 3,000, 4,000 Sierra Leoneans. Imajin uskayn ɛp we na de fɔ bin kam to dis kɔntri. You know, it is sad, Mr. Sankara. We, you know, pipul de se, yɛ, Gento de go fɔ mayor and everything. I believe in the president we de naw. I believe in in commitment. Na dat de mek a bin gɛt da kɔmfɔt. Big big man na APC bin tɛl mi, APC tɛl mi se, Gento, na risk yu risk o. Fɔ tek Maada Bio ɔpozishɔn man, yu go mek in Ernest Koroma sidɔm na mitin, na risk. Na a se nɔ. A de sav mi kɔnshɛns. Yɛ. Na pis a want. Yɛ. And I succeeded. A gɛt di pis fɔ red latɛn de. Yu ɔndastand? So to mi, wetin a dɔn si naw is, ɔndastand? A de tɛl yu, Mr. Sankara, Ernest Koroma nɔto bad pɔsin. Oke. Seriously, na jɔs di pɔlitishan dɛn, sɔm ɔf dɛn, de miks ɔp. Yɛ. Dɛn de go kɔnfyus dis man. Dis man dɔn ritaya. Dis man dɔn sidɔm. There was a time we a bin sidɔm wit Ernest Koroma. Yu no wetin Ernest Koroma se? I se we i lɛf in prɛsidɛnsi, i wan go fɔ bi rɛvran. So i go ritaya peacefully. Seriously. Oke. Na da kayn hearted pɔsin. I wan go fɔ bi rɛvran. Naw dɛn nɔ gi di man chans. Ɔlman de go lay, kɔnfyus di man, dis, kɔnfyus dat. Bɔt yu no, ɔl ɔf dis go stɔp. We mi win as mayor, yɛ, and everything, pipul go si aw peace and development go de na dis kɔntri. Bikɔs, yu si, nɔto prɛsidɛnt nɔmɔ de chenj kɔntri. Na in mek there's a word we dɛn se presidency. Di presidency, nɔto onli di prɛsidɛnt de de. Yu gɛt a team of people. We mi bi mayor of Freetown and everything, Mr. Sankara, seriously, bra, yu ɔndastand? Ɛn na ya wi bɔn, na ya wi mɛn. Wi no ya, wi go put ya ɔnda kɔntrol, we pis go ren, wi go kriet ɛmplɔymɛnt ɛn pipul go api. Yɛ. Na dat de nɔmɔ. Di momɛnt we wi gɛt dat, ɛvritin ɛls go kam. So afta yu declaration, if yu dɔn bi di mayor 2023, in the eyes of Freetonians, in your words now, aw Freetown go luk lɛk? In your words. Mr. Sankara, you know, first of all, mi fɔs prɔjɛkt. Go ahead. Na fɔ mek shɔ se a provayd wata, drinkin wata fɔ ɛvri awsol na Freetown. Ɛvri os go gɛt pɔmp wata. Correct. Yu ɔndastand? Correct. Ɛvri os. Ɛn na within 1 year. Good. Bikɔs yu si, wit topography, di we we Freetown shep, ɔlsay we yu go na Freetown, il de ɔp, dɛn yu de kam dɔŋ. Ɔl yu nid fɔ du na wata kachmɛnt ɔp di il. If wi gɛt tu mɔ lɛkɛ Guma Valley Dam we de bay Nɔmba 2 Riva arawnd dis Freetown Western area, wi dɔn gɛt wata ɔlsay. Yɛ. Yu ɔndastand? Bikɔs frɔm di il, Na jɔs fɔ lɛ yu sɛn di payp dɛn go dɔŋ. Wi gɛt what we call natural gravity. Yɛ? Yu kɔnɛkt, kɔnɛkt, ɔlman go gɛt. Yɛ? Bɔt egen, aw fɔ gɛt di mɔni fɔ du dɛn dam ya? Mi na biznɛsman, a no aw fɔ sɔs da mɔni de. Oke. Yu ɔndastand? If di gɔvmɛnt se nɔ gɛt di mɔni sɛf, mi gɛt asɛt dɛn we wɔt da mɔni de fɔ bil da dam de. Gentle, yu go lɛk fɔ tek salari? A dɔn se dis as Freetown mayor? Wɛn a go as Freetown mayor, a nɔ want salari. Yu ɔndastand? Bikɔs wetin yu de gi awt to pipul, na mek a de aks yu di kwɛstyɔn. A nɔ want, mi kɔmpni stil go rɔn. Yu ɔndastand? Yu no, Mista Sankara, if ɛnibɔdi sidɔm ɛn luk usay Salon de tide ɛn wetin Salon go bi ɔf tumara, yu ɔndastand, ɛh? I go tɛl yu se i nɔ no wetin Salon go bi lɛk tumara. Yu want fɔ liv lɛk na kɔntri lɛk dat? Nɔ. Yu ɔndastand? Yu want fɔ liv na kɔntri, ɛn ɔl dat de sakul arawnd pis. Pis. So afta di 2023 ilɛkshɔn, dɛn diklia yu as a mayor of Freetown City Council. Usay yu salari, yu go lɛ yu salari de go? In which basis yu wan lɛ yu salari wok ɔn? Naw yu se yu nɔ want salari. Usay yu wan lɛ i go de go, di salari? Di salari, mebi a go sɛt ɔp a skim we go de ɛp fɔ pe dɛn disebil pikin dɛn skul fi. Correct. That's it. That's it. That's it. That's it. Yeah. Fɔ mi, Mista Sankara. Yeah. Seriously, yu no, lɛ mi tɛl yu sɔntin bɔt mi, smɔl, lɛ yu ɔndastand. Mi granpa we bɔn mi dadi, mi dadi na di fɔs bɔn, na di fɔs pikin na di os. Bɔt mi granpa go Kailahun. Yeah. Yeah? I go tek de a Mende pikin, Brɔda Mustapha. I kam wit am. I de wit am na os. To wi, wɛn i want fɔ mared, i se i nɔ de gi am Temne uman. Lɛ i nɔ lɔs in tradishɔn ɔ in bakgrɔn. I go mared fɔ am bak anɔda Mende uman na Kailahun, Sisi Jebe Kɔnɛ. I kam wit am bak, i de na kɔmpawnd to wi. Dɛn fɔs tu pikin dɛn we dɛn bɔn, big pas mi, na wi kɔmpawnd. Mi gɛt sɛns frɔm we a 4, 5 years old. Mi papa, ɛvribɔdi, mi anti dɛn ɔl, ɔlman de kɔl am Brɔda Mustapha. Gud. A liv na kɔmpawnd nɔmba 6, Kissy Bypass Road. Yu ɔndastand, ɛh? Mi granpa in fɔs pikin na Mende man. Ɛvribɔdi no da nem na di Kissy we no mi granpa Pa Taylor. Yu ɔndastand wetin a de tray fɔ se? Yeah. Mi gro ɔp na os we wi nɔ si traybalizim. Gud. Wi si famili dɛn de muv wan anɔda togɛda. Yeah. Wi nɔ bin gɛt fil na wi kɔmpawnd. Wi de go na nɔmba 8, usay Pa Sona in kɔmpawnd de. In wɛf, Aja Kadi Sona, yeah? BVS, Brahma Vandi Sona dɛn, Vandi Sona dɛn, Mohammed Sona dɛn. Wi ɔl de ple. We dɛn papa bin de wok na bin kapɛnta na Fourah Bay College ɔ so. We da pa kɔmɔt skul, so kɔmɔt Fourah Bay College, we i kam, if i mit wi de ple, yeah, in fud ɔlwez, i go tek am se, we yu dɔn it smɔl, i se, "Una ɔl go it." Wi nɔ no traybalizim na dis Freetown. Oke. Seriously. So wi dɔn gɛt to a pɔynt naw, yu de si pipul dɛn, pɔsin de go fɔ go rɛnt in os tide na Freetown. I de se, "Dis man na Temne man, mi nɔ de rɛnt am. Dis man na Mende man, mi nɔ go rɛnt am." Na da kayn Freetown de wi want? Nɔ. Nɔ. Yu ɔndastand? So there's a lot of tins dɛn we de apin we dɔn dent the fabric of our society. Yeah. We if wi nɔ stɛp ɔp ɛn luk at it, yeah, Dr. Sankara, this is not about money. Lɛk we yu se earlier, a se mi de buli dis, buli. A nɔ de buli nɔbɔdi. Ɔl wetin mi de want lɛ pipul dɛn ɔndastand, na fɔ lɛ pipul dɛn si di rialiti se Salon nɔ go divɛlɔp if wi nɔ gɛt pis. Luk wetin apin Ɔgɔst 10. Tide, dɔla dɔn go 18,000 sɔntin. A go tɛl yu fɔ shɔ se di influence ɔn dat na Ɔgɔst 10. Bikɔs plɛnti biznɛs dɛn, we dɛn gɛt dɛn dɔla naw, dɛn de lɛf am ovasi. Wetin de apin? Na di force of demand and supply. So inɔf dɔla nɔ de na di kɔntri. Di wan dɛn we gɛt di dɔla, dɛn de sɛl am ay bikɔs pipul dɛn nid fɔ bay di dɔla fɔ impɔt dɛn kɔmɔditis dɛn. Yu ɔndastand? So if inɔf dɔla nɔ de, scarcity. Oke. Yu no, wi ɔl no da simpul ikɔnɔmiks de. Oke. Yu no wetin a min? Bɔt if di pis bin de na di kɔntri, Ɔgɔst 10 nɔ bin apin, yu ɔndastand? Pipul dɛn go de gɛt kɔnfidɛns. So all of this, wi nid fɔ no se, lɛ pipul dɛn si se it's about Sierra Leone, it's not about party. Yu ɔndastand? it's about Sierra Leone. So na ɔl dat de mi stand fɔ. Ɛnitin we a de du fɔ mek lɛ Salone succeed, and I will do it, ɛn a de pre ɛn aks ɛnibɔdi se, let us put Sierra Leone first. Oke. Tɛnk yu. Di program na Salone Talk, Uncle Sankara Media Platform, live from Gento's Palace, na Hill Station, Freetown. Wɛl, a tink a de kam dayrɛkt naw to di analysis. Wi de mek lɛ wi gɛst blo smɔl, lɛ a gi mi man dɛn 10 minit fɔ analyze. Dɛn, of course, wi go kam ɛn lɛ Gento gi wi di 5 minit wrap up. Chief Abdul Hassan Faki, yu no se yu na jɔnalist, of course, veteran journalist. Wan wɔd we a dɔn pik, we, of course, a de sɛn dis wɔd naw to the vulnerables of Sierra Leone. Dat min di disabled, di wan dɛn we bi se dɛn nɔ ebul gɛt da smɔl kɔpɔ fɔ tek kia ɔf dɛnsɛf. Di mayor to be, Gento, di simpul kwɛstyɔn we a aks am, ɛn a bin ɔlso bin de wet fɔ da simpul ansa, di we i ansa, i ansa am pafɛkt, ɛn of course, a yɛri sɔm klaps na di bakgrɔn. Dat in salari, we i bi mayor 2023, in salari, i de go to the vulnerables. So dat na anɔda big rɛkɔd ɛn in yon mak we insɛf gɛt fɔ pest na dis kɔntri. So a stat wit Chief Abdul Hassan Faki fɔ kik ɔf wit di analysis. Yɛ, we a de lisin to Pa Gento, yu no wetin a rimɛmba? Lɛk wan philosopher, dɛn ol philosopher dɛn. Bikɔs we yu luk at in ej, di tɔk we i de tɔk, yu de si mi we a de sidɔm, a de lisin. A fil am we wi nɔ gɛt tɛlivishɔn, dɛn de si wi, ivin we wi de klap. Fɔ we wi de du intavyu dɛn, yu no se wi nɔ kin klap nɔmɔ. Bɔt pɔynt dɛn de we rez. Exactly. Yu no, yu de klap, yu nɔ ebul kɔntrol di klap. Dɛn kɔl am reflex action. Yɛs, yɛs. Bikɔs i tɔk tin dɛn we na granpa tɔk dɛn so i de pan tɔk. Na dɛn granpa dɛn fɔ tɔk dɛn tɔk de fɔ wi. Bɔt i tan lɛk di granpa dɛn, dɛn nɔ gri tɔk am. Dɛn dɔn fel wi. Na dat i tray fɔ resurrect se, wɛl, usay una dɔn fel, lɛ wi nɔ fel egen. Wi di yɔŋ man dɛn nɔ fɔ fel egen. Wi di yut man dɛn, ɛn Gento fɔl in the bucket of the youth. Na in mek we i de muv. A dɔn mit ɔp am na Kissy. Na de mi de. Na de i bɔn, na de i gro. A sabi am we i smɔl. A dɔn mit ɔp am na Bremer Lane. A de insay motoka, Mr. Sankara. A gɛt fɔ kam dɔŋ insay motoka, a pas rawnd dɛn kɔna kɔna rod dɛn. Because there was no way really yu go muv. Dɔŋ de, no to exaggeration, yu nɔ go ivin muv. A nɔ bin no actually. A jɔs kam braket. A se, "Wetin apin na so?" Dɛn se, "Mr. Faki, yu de aks wetin apin na ya, journalist like you? Gento dɔn kam na ya." In fact, sɔm man de kɔl am, nɔ, Mayor. Dɛn se, "Mayor Gento dɔn kam na ya." A se, "Nɔto mayor yet o." Dɛn se, "Nɔ, na mayor, na mayor de wetin." So, yu no, we i de tɔk, we a de lisin, key points dɛn de we a de tek, we a de mɛmba. Lɛk we i se i want fɔ uplift Sierra Leone, Sierra Leoneans generally. I wan brek dat tribal gap, di trayb, yu no, dis tribalism we dɔn tan lɛk se na rop dɛn tay na wi nɛk. Sankara. Wi de awt, mi ɛn yu. Wi de awt. Wi no wetin de apin na di kɔmyuniti dɛn. Lɛk aw i se, ɛgzaktli, sɔm man de rɛnt in os, se, ya na fɔ Fula man dɛn, ya na Mɛnde man de kam insay ya, ya na Temne man, ya na Limba, ya na soso. Wi nɔ gɛt ɔda. Na in mek yu go sɔm kɔmpawnd dɛn, na wan trayb dɛn tɔk de. If ɛni ɔda trayb kam insay de, i de bikɔm vɛri fɔni. I tɔk wan ɔda tin we a lɛk. I se, wi nɔ de lɛf di kɔntri to di pɔlitishans. Lɛ wi ɔl kam insay naw. Dis kwɛstyɔn, a tink se sɔmbɔdi aks mi da kwɛstyɔn, ɛ? A ansa di pɔsin. I se, "A de si yu de insay pɔlitiks, yu de dabul insay pɔlitiks." A se, "Nɔ, a nɔ dabul. A de insay pɔlitiks." Nɔ kɔl am dabul, a de insay. Bikɔs there was no written document we dɛn se na dis nem fɔ de na pɔlitiks. Dis nem, na in fɔ de de. Dis ɔda nem, na in fɔ, dis ɔda nem, di Faki nem, nɔ, nɔ fɔ de de. Sankara nem, nɔ fɔ de de. We Gento, nɔ, Gento nɔ fɔ de de. Na di nem dɛn we wi dɔn gɛt. Nɔ, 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 nɔ. Gento na kɔntri. Na kɔntri, nɔ, nɔ, nɔto pɔlitikal nem. Wi nɔ gɛt pɔlitikal nem in dis kɔntri ya. Bikɔs ɔf dis, na in dɔn mek dis kɔntri dɔn go biɛn. Yu no, i bin rich a tɛm bifo, na bin lɛk tabu. Yu na ticha, yu kam insay pɔlitiks egen. Yu na jɔnalist, yu de insay pɔlitiks. Yu na injinia, yu de insay pɔlitiks. Nɔto so i fɔ bi. Lɛk aw a tɛl yu, ɔlman fɔ kam insay di pɔlitiks fɔ lɛ wi ridim dis neshɔn frɔm di traybalizim we dɔn ɛngɔf wi. Ɛn di onli we wi go du am na fɔ lɛ wi ɔl kam togɛda ɛn prich di mɛsej we i dɔn kam fɔ bigin prich to wi so. A go sɔm mitin dɛn na Kissy, usay dɛn gɛt grup dɛn we dɛn dɔn fɔm. We di pipul dɛn tɛl mi se, dɛn se, "Mr. Faki, wi de vot rayt akrɔs." Ɛn fɔ di fɔs tɛm, sɔm ɔf wi nɔ kin tɔk o, na dɛn mitin, wi sidɔm, wi de lisin. Dɛn se wi de vot fɔ Gento, Wi nɔ wan no sɛf us pati we de, ɛn wi nɔ wan no us political party, us sɛf we de. Na in wi de vot fɔ. Wi nɔ wan no da nem, na in wi de vot fɔ. Na in bigin si dɛn saynbɔd dɛn bigin kam. Gbing, gbing. Gbing, gbing. Yu kin rikɔl am, Upgun Youth sɔpɔt Gento fɔ mayor fɔ Freetown. Gbing, gbing. So if a wok na di mitin, na dat na di fɔs aytɛm. A min, so dat dɛn kɔl am di fɔs slogan. Gbing, gbing. A se, o, Gento dɔn kam. I se, yu kam fɔ Gento mitin, gbing, gbing. Gento fɔ mayor, gbing, gbing. So mi, a nɔ go ɔndastand. A go bi lɛk, way ɛvribɔdi se gbing, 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 gbing? So tɛm dɔn rich, lɛk we i tɛl wi, fɔ lɛ wi brek da tribal hegemony, sɔri, na big English, sɔri, di tribal ama we dɔn de na wi ed. Lɛk we i tɛl yu, i se, fɔ ivin se na onli Krio man fɔ bi mayor na Freetown, na tribalism da wan de. Sure. Yeah. Oh, yeah. Ɛn ɔplayn, nobɔdi nɔ stɔp yu frɔm being chief. Yeah, paramount chief. I dipɛnd aw yu mared, aw yu bɔn pikin dɛn. Wi gɛt pipul dɛn na ɔplayn. Lɛk wi Bagrowa chif dɛn ɔlso kɔmɔt na Sembehun. Di fɔs paramount chief we wi bin gɛt na bin Krio man, Nancy Tucker. Na in nem de pan di tɔŋ, dɛn kɔl am Sembehun Nancy Tucker, Moyamba District. She was a Krio woman. I go mared de. She was very powerful. In pikin dɛn te tide, dɛn gɛt rayt fɔ mared, a min, so fɔ bikɔm chifs. So tribalism nɔ de yanda. So i dipɛnd usay yu de fɔ lɛ bi chif. Ɛn we dis kɔntri bigin, di chifs dɛn we bin de na, di king dɛn mada dɛn, King Tom dɛn, they were chiefs, they were kings. So Freetown na a cosmopolitan place. Dɛn kɔl am cosmopolitan. Dat min to se i gɛt ɔlman insay de. No wan pɔsin nɔ gɛt stronghold de. No wan pɔsin nɔ gɛt kɔntrol de fɔ se na mi gɛt ya. So di tin we mi pik, we a gladi fɔ, we misɛf i de kray insay mi at, we na mi pashɔn, bikɔs misɛf na man we a de kɔt akrɔs ɔl traybs. Na dis kampen we de se fɔ brek dis traybal, aw dɛn kɔl am, dis traybal gap, di traybalism we dɔn engulf wi. Da wan de na di mɛsej, da wan de we mi, to mi, ɔl Salon man fɔ bay am. A nɔ gɛt kwɛstyɔn fɔ am o. A jɔs gɛt kɔmɛnt fɔ am. Oke. Bɔt we Pa Kamara dɔn kam, a go mek in smɔl kɔmɛnt. All right, so program Salon Talk, Uncle Sankara Media Platform. Yɛs, strategic manager, Mr. Mohammed Kamara. Na tru Mohammed Kamara yu gɛt so tide, na i gɛt lɔk o. If mi tek ova di siti kawnsil, bikɔs mi se na Mohammed Kamara, na Gento nɔmɔ na in mek di difrɛns. A no se a go mit wan. Di fɔs prɔblɛm a go mit, 3 mɔnts naw ɔ 4 mɔnts, pipul wokas dɛn nɔ de gɛt pe. Pɔsin de go na liv, i nɔ de gɛt in bɛnifit dɛn. Rayt naw. Rayt. Ɔlwez stat na siti kawnsil ɔf di APC gɔvmɛnt. Wokas dɛn de witawt pe. Pipul de go witawt bɛnifit dɛn. Sɛkɔndli, a de jɔs de tɛl yu dis, dɛn de mentɛn abawt tri to fo ɔ fayv bank akawnt dɛn we bi se dɛn nɔ akawntebul to ɛnibɔdi. Naw, yu fɛn ɔt fɔ se rayt insay di siti naw, pipul dɔn niglɛkt di taks. Di Freetown City Council na di bigɛst kawnsil na di Freetown, na di Salon, bɔt na di least hand in terms of tax. Bo, Kenema, Makindye, we dɛn pul dɛn taks, ɛvribɔdi de bay, bɔt Freetown dɛn niglɛkt am bikɔs Herbert Williams bin dɔn kɔmit sɔntin we bi se pipul go nɛva fɔgɛt. Milyɔns, bilyɔns ɔf liɔn dɛn go da we de. Kɔrɔpshɔn i rayp na siti kawnsil. Aisha Johansson, lisin to mi. Aisha Johansson, na in fasilitet $22,000 durin di Ebola tɛm na dis kɔntri frɔm di English Premier wit di English Football Association fɔ di makit uman dɛn. I nɔ rich dɛn. Di makit dɛn de in a very bad state. Naw dɛn nɔ gɛt ilɛktrisiti. Most ɔf di makit dɛn dɔn tɔn dɛn to gɛt to brɔtɛl dɛn. Apat frɔm dat, dɛn nɔ gɛt windows dɛn. Dɛn nɔ ivin gɛt a gud tɔylɛt sistɛm. Di siti we i de so, i nɔ ivin gɛt tɔylɛt dɛn arawnd we siti kawnsil fɔ tek rispɔnsibiliti, we yu wan prɛs, yu go de. Gento Mintoma go mit ɔl dɛn prɔblɛm dɛn de. Bɔt a tɛl yu sɔntin. If yu na Sierra Leonean, yu luk wetin dɛn dɔn tɛl yu. Yu luk di capability of Gento, the past, the present, ɛn wetin go bi in fyuchɔ, rayt? No se all these problems will be solved. So wetin Gento de tray fɔ tɛl una se, mi nɔ de go fɔ siti kawnsil fɔ mɔni. I dɔn si di wɔl. There are cosmopolitan, metropolitan cities in this country we di pipul de bil with their determination and commitment. If yu trɔst Gento, di makit uman go gladi. We yu kam, yu sɛl te yu swɛt, yu go usay fɔ gud tɔylɛt, yu was, yu tink ɔl da tɛm, yu chenj. Ɛvribɔdi go tray, bikɔs yu no se ivin di municipal polis dɛn we mi dɔn si ɔda kɔntri dɛn, dɛn nɔ de liv ɔp to expectations. Luk dɛn, di vɛri sɔbjɛkt fɔ tek dɛn to ɛvride tokins dɛn frɔm ɔdinari treda. Aw yu go ɛkspɛkt am fɔ abide by the law we i de riprizɛnt? So wit Gento, a tɛl yu, quite a lot of things de chenj, and a lot of things will change absolutely. Right? Gento doesn't need that house, that tall house. No. Gento gɛt a lot of, i kin bil tu of that kind of houses dɛn sɛf, as you know. All he need is to change the perception. Dat trayb, wɛl, traybalizim, i nɔ de kɛr wi go bifo. There are a lot of focus we wi kin yuz fɔ mek Sierra Leone be what is an enviable city, not only in sub-region, but in West Africa. Yu yɛri se i dɔn tɛl yu? Jesse doesn't need too much questions either. I dɔn already mek in we. I mean, he's a good speaker. I don't know because he's Mohamed Kamara equally as well as me. Bɔt wetin a de tɛl yu, i rɛdi fɔ sɔlv each and every prɔblɛm we de mit na siti kansul, be it administrative, professional, or as long as i kɔnsan di siti frɔm ya to di las ples usay, Orugu Bridge, rayt? So i dɔn tɛl una di kɔnfidɛns we i gɛt. I nɔto a question of SLPP ɔ APC. Not a question of be black or white. Na question of be a truly Sierra Leonean. Yu gɛt fɔ du sɔntin. So wi sɛf de apply to ɔl wi brɔda dɛn we de abrɔd fɔ we dɛn rɛdi frɔm jet we dɔn tɔk. Also wi gɛt connections in all the five continents of the world. Fɔ mek dɛn gi equally, dɛn jɔyn fɔ gi sɔpɔt to Mohamed J2 Kamara, fɔ mek i gɛt wetin i want. Dis tɛm, nɔ mek mistek bikɔs wi de luk fɔ di rayt pipul dɛn, lɛk Prɛsidɛnt Bio, wi no se na di rayt man. Lɛ wi gɛt anɔda meya we na di rayt man. A biliv se ɛvribɔdi na Afrika go lɛk fɔ kam Salone fɔ ɔn ɔlide. Brɔda Faki, bifo wi kam ɔf to Gentle fɔ faynal se. Yɛ, wɛl, mi, lɛk we dɛn kin tɛl yu se, we yu gɛt aprɛntis, yu nɔ fɔ lɛf di drayva o. Mek wi nɔ fɔgɛt da wan de. Yu no se wan ɔf wi ɔbjɛktivs na fɔ si di re-election of President Julius Maada Bio on the 24th of June 2023 with a landslide. Yɛs. No runoff. No runoff. Wi bin dɔn tɔk se, in fact, wi bin dɔn put am at Wi na 85%, bɔt wɛl, na dat na yu put am. Bɔt wi luk at di ɔda smɔl smɔl pati dɛn. Di ɔda pati dɛn we a kin kɔl social groupings, dɛn de. Yu no se pati, with all due respect, a kin se, wɛl, ɔl di ɔda smɔl smɔl social groupings dɛn. So ɔltogɛda, wi bin dɔn se na 85% wi de gi am. So mi yon apil we a de se, di vot we wi de go vot, mek wi nɔ fɔgɛt se na dis we wi de go gi di meya to Gentle on 24th of June 2023. Wi nɔ fɔ fɔgɛt fɔ gi di sem masiv vot na dis Freetown municipality fɔ Prɛsidɛnt Julius Maada Bio fɔ lɛ i gɛt in 85% sɛkɔn tam. Tɛnk yu. Wɛl, wi kam to wi ost naw, Gentle, fɔ yu faynal se. Yu faynal se, pliz, to wi lisina dɛn cut across, especially wi de kam into di hectic moment fɔ lɛ Freetonians dɛn vot yu in, ɛn also tɔk to di SLPP hierarchies fɔ mek dɛn nɔ mek ɛni mistek fɔ lɛ yu kɛr dɛn simbɔl fɔ Freetown mayor. Ɛn us sɔpɔt yu tink se yu go gi fɔ Prɛsidɛnt Julius Maada Bio in re-election? Yu no, Uncle Sankara. Yɛs. Fɔ di simbɔl na SLPP and the hierarchy of SLPP, I am not worried. The reason why, because in the past, a dɔn wok fɔ SLPP. Correct. Yu ɔndastand? 2007, na mi faynans Eru Tetteh, we Eru Tetteh kɔmɔt na dis tɔŋ frɔm Berewa. Correct. Yɛ? On Independence Day. Wi kampen, wi go all out. Yɛ? SLPP redio steshɔn, Unity Radio Station, I bought it. Na mi bay am. Correct. Yu ɔndastand? Na mi go wan man we dɛn kɔl Mr. Kalon, we bin de wok na NATCOM. Yu no, Ambassador Ali Bangura rich awt to am. Yu ɔndastand? I go du di installation fɔ wi na pati ɔfis. Dɛn tɛm dɛn de, mi ɛn Tejan Kabbah gɛt tussle. I se wi nɔ fɔ gɛt redio steshɔn. A se, no, pa, wi de gɛt dis redio steshɔn. APC gɛt redio steshɔn. Way wi nɔ fɔ gɛt redio steshɔn? Lɔya Brewah, we na bin di former Attorney General, was part of the NATCOM legal team. Kɔl wi na pati ɔfis, yu no, sɛt a panɛl, yu no. I was so adamant and said to them, yu no, mi, yɛ, wi de gɛt dis redio steshɔn. Ɛn wi instɔl am. Ɛn dɛn api. Bɔt dɛn, i bin gɛt di ol wan dɛn bak we bin de biɛn mi bak se, bɔbɔ nɔ gri. Wans yu dɔn bay dis tin, lɛ go ɔn wit am. Yɛ. Ɛn Prɛsidɛnt Bio sɛf, we na prɛsidɛnt tide, i no mi. Yu ɔndastand? Ɛn i no aw jeni mi bi, ɛn i no di pɔsin we mi bi. Yu ɔndastand? Prince Adi we na chiaman, kɔl dɛn ɛn ɛvritin. Dɛn no mi. Yu ɔndastand? Ɛn dɛn no udat na mi, na di SLPP. So that side, a go se I'm not worried because at the end of the day, yeah, SLPP no udat na Gentle. Yeah, especially we yu de tɔk bɔt di hierarchy. Yeah. About the people of Freetown, ɔl wetin mi de se, di sem tin a go kɔntinyu fɔ se. Lɛ wi luk at Sierra Leone ɛn Freetown. Oke. Wi ɔl nɔ lɛk Freetown di we we i de so naw. Exactly. Wi ɔl nɔ lɛk Freetown. Ɛn a nɔ de se dis in any way fɔ disrespect Yvonne Aki-Sawyerr. Yu ɔndastand? She's a good person. A gɛt rɛspɛkt fɔ am. However, aw mi de luk at it naw tide, yeah, Freetown nid a hands-on mayor we actually go ebul fɔ deliver. Exactly. Yu ɔndastand? Yeah. We actually go ebul fɔ mek tins apin ɛn ɔl. Yu kɔmɔt de, di tribal tension and hate we de rayt naw, yu nid sɔmbɔdi we kɔt across fɔ kam in na di political arena fɔ mek shɔ se i stabilize dɛn pressure ɛn dɛn tensions dɛn ya. Exactly. So dat na mi rol we mi de kam fɔ ple ɛn gɛt dat development to Freetown. Okay. Like I said, fɔ mi, wi de kampen, wi go tɔk to pipul dɛn, ɛvritin go go ɔn, bɔt na di pipul dɛn chɔys. Yeah. Yu ɔndastand? Mi go sav mi kɔnshɛns se a dɔn du wetin a fɔ du ɛn ɔl. Ɛn we pipul dɛn vot mi, pipul dɛnsɛf sɛf go no se he is the right man. Okay. Yeah. Thank you. Well, of course, Salon Talk, Uncle Sankara Media Platform, live from Gentle's Palace, na Hill Station. Wɛl, wi distinguished guest we wi gɛt wit wi na Mohamed Gentle Kamara fɔ mayor, gbing gbing, 2023. Mek no mistek, ɛn ɔlso June 24 egen, 2023. Vot, vot President Julius Maada Bio for second term in office. Wɛl, na so wi stat o, ɛn na so wi de ɛnd di program. Wɛl, wi plɛnti tɛnk to Gentle and of course mi analyst, Chief Abdul Hassan Faki, Mohammed Kamara, and of course mi we moderate di program. Mi na di executive director, Uncle Sankara. Listen, beautiful vibe. Look mi candidate, oh, see mi candidate, oh.